Soné ké bí duksila dung. Nom na gítoku, nom na gítoku numala. Nom na gítoku sipan nama dung. Sé koné sé sékan? Bím séko sobom nungkun? Kapil sobom nungkun? Édé doyidém kinnam légapé ngolu lonyilo umko lédupé gílat polangkui. Ayo, tor school lenmarane deri dubo mala. Aropana ayo tar gílen dubo pa. Ngolu taku baye bibin deri lu. Noya sidém tobiyen. Sé uwa jongaluk potaku. Kai. Otéra amém pamunsiyok de. Awa, pamunsuma. Ai. Otéra omé lémpé school ko molíglarung. Olum omé na moyekpé madune. Ai kampupén school ko molíglatoma. Arík ísingko igela, ajirangko gígela, kab annyi annyidém porailai. Ono sin ager gídudubo mala. O, ngo olé ami koloksin murkong langkasul matungai. Omékasin pise dordikabo. Sém lénga potoku. Du lénga poto. Bírík parak sona dilo yoktoma bone isora. Rami, ai Rami, atkona supak pai gípíng kumadan. Kapai dusong longo lobongém yongnam komin idun atkona da. Ai, okko madémpé among rébí gadap jal dunam. Kaman ada Rami bí supak pé gíang kuman. Suro botor mé school gílkap gínna. Arang ar yubla dupe am. Okko madémpé ararai pak hulu ludang nam. Arangol duyap supak lap jata chuyapé am. No kamar gangge kula otor mé school gíruk sukap kapé am. Sa otor bí atorong sol gídokun. Kapikan otor ano silo atorong gídung kuje. Malusin bayap deri gíruk sukak. Silo ing gíruk sutukuma. Ayo madaba kapikaji. Okko kapiyene ko, lajon rajul dupe am, ngo aro supung kaupe, nonyi gísapung kangku. Ayo kolo no mo gímín kumaje. Makímangkoi katoma. Supang o kapé iyaku. Ai omado koloi amin dung matu. Ei, no oko agomo ne buludung. Bí édín ko nengen, bí supak amil gídai. Ngo pésolan ludune. Awe, hubak ko bayap gíang kumaje. Acha kaiya no Juli mé tatkalang. Juli bí man Rami mé jonjuke dagan. Undora, ngo bí tatka, émpigela oko gaguma mé pama bidun. Ngodan kapé iya song mépéngai sumabo. Atíma kaiya, asinem kengge suto, ngol dumalang, ngol hongoton dumalang, ngol kadum suye maboyeku. Undora, sémpé kabom sul duto mayelang. Tanang lopé gímílai maene. Kaso mama, bagampé tanang lop gínam daima. Kone deba amiloi gíduji. Yamporo mitur menyi malang. Mamu, lupang gípang kídídém toya polai. Nai okkom dundu. Édémpé toyal dudodom. Omo bíba kawiye jem nan medune. Atisin makaiya, édémpé dega ajji ajji amil gínong. Odokké miturém sin airko ajo pipa lagidak bulum lupang gípang inang ko. Nolu odokké sintal duyoka, ngol gípong kupabo. Kai. Ai bul madiri omna kapiyen. Ngo na sémin kindang, ngo dik duk dakji. Atisin ma, runa punap dumalang. Sísang oné mímbír konengko, bagampé kumdoko yokpak yemílo, oné ané abuda pak kindak, édík asin kidakji. Koné do okol yokkan, okolo gíkan, amil dukkang ampasin, duktatkosin gíama yemílo. Dolung honggotan sin konédém, longé kinmang yumé kinmang mago bodung. Émpigel okolok sinei, oko gum kamam sinei palama bidung. Kaiya siu yumé sin yorang kabo. Makunam bebosta dém yampo pua pudu bikumula yebo pé. Odolo pé undora, omé bí ai kampol dugelang. Ngo mépéngai sulama abong. Atíma kaiya no édém sintayo. Ngol dumala ngol magap boye kuno ajo kusin médírio. Sa no gísa polang ko. Silo Rami ko kumgang kumanam lonyi gídakbo. Okolok sin oko koborém sin pama. Mapan amma mangap takbo. Tatgopénamém sin tadamam takbo. Supak runé pínémé métin sugela rémípé gíaikuji émna toyatíl dung. Tasi Silék lopé pébínna matobong. Anin so dunam kamílo koné dém payakuboi. Arungéna, koné sok yongnam sé manyingémpé mipakdung. Émdaggom sin kai ager dém kapípé. Yampo Píyang otépé imíl ager dém aimaine. Moran Chaba okkom sin mépíl dupéngai lamabo. Nolu okkodémé aipé kadang, édémé ibomíl aiyépébo. Nolu okkomé gerdaggom, okkomé germanggom, ngom omodok yongnam dé arungé bona. Ai, lom komani kabon, sémpéi kabom sulduyébon. Oh. No tanapéi gípom kabopon. Aiyé. Odokké no omamé school lokké gírík supolang. Oh, aiyé. Ki asorit. Konédok yongnam 3 din kikabo. Supaklo nolu missing report koin bimaje? Ma sir, bulu lutum nana. Ma sir, ngolu métok koné déba okolai amil gíduji. Okolai lupa supang koba gíyeji émna ajjoko toyapo tontonna. বহুত ডাঙৰ mistake এটা হৈ গ'ল। যদি kidnap case হয়, supak konédém okolai gípibo kangkubopé. Nolu agoddobo report ko biyamílo, konédém pangkuna chance ko kadagai. Ma sir, édémpé lupoyébong. Omamé kapé kapé malen potéku. Télé ané téman kabla kapké chuljiyébo. Accha Kaman, no sékaimé honde dangi? Mane, nok popok sékai aimap lumín sunam, aimap manam tani dune? Ma sir, ngonu arigila doladun tani sé. Sékom du gemín pamun chien. Sir, kaiké silolopé démi record é kamang. Bí sékom siné lumín. Siyum siro omangém luguru ama. Ngolu mépíng kípíng manam agerém gera duda. Okolai no omodé punno sékaimé luposumang atu. Sir, ngonu Pitagata sul solin tani sé. Okolok nu mobile appíngko. Sir, kaiké aikai mobile kasumang. Okolok nu besera bí konédé mobile rébin anék pain. Accha, konédokké sékaiké lokoto FIR sefir manam sanam dungane? Ma sir, édém dan silolopé tatkímang. Odokké ngok omé bí nu étinen. Konédé mobile ko bomnam kamílo location démé track la magappai. Accha, ji ki nohok silokolokké ngolu investigation start korim. Muladhar. Sir. FIR dém ready to. Kai. Sa, nolu gípong kangkubo. Aiyé sir, gípong kubo. Konédé dolungél kama. Amil dukkang émpésin duktat kosin gíama. Émnyém píngkana kolopé. Tani tama, ngok alak lokké tursuksun tanié supaglok sékosin kama. Ngok arígnam asabdok tursuksun maduje. Ai! No ngok murko sém amblok tupanam kampéi madu? Nom ngolu murkong kokki raputtak. No ngolu kumsok pangnépak. Nolum ngo Isore émpé, ngo hukumpé malik teiku. Ngo ngok obhau ména bírmodém aipé asin émadu. Hei, sékaiké asinang onam omadé, ngok aki sém bidoma. Tani tama, sékaiké légang ngokké manané airé kama. Hei, gíbo kangkubo. Hai, gíbo. Kancha. Abu. Lékoda sé koné sé duglen kupémílo ngo anpopomai. No mépénam kama, abu. Ngo camera kam piting da lemalang. Sir, okolokké ngolu investigation dém arombo mílo success kandang. Muladhar, ísídém tépatu ngolu ísídém nérídém magabru popai. Mane sir? Rémi yokdak longédo, bí sékom ríksukaji, bí sékom luposukaji, édé appídém ngolu kinpopai. Émpém sir, rémík ajon bírmédém min ngolu ríksupopain. Émpigela, édé kídí ajon konédé oko information ém bilain? Muladhar, aji batta agom kama. Aro agom dém lalenpé, ngolu chance loboi lagibo. Ei konéng, dupong kito. Nom je nok baibo Longki school gílík kamala? Odo bí sékaimé ríksudagane? Ríksuma. No ayom mépang kítoku. Okai mitpan dubaji. Kapé mitpanye, odo lenggu doyam bai. ayé biyokkangan. Ayom mépang kíto. Olong oro bí sékaimé ríksuyé émdagané. Juli baimé na ríksuyé émdagané. Aiyé no gípong kangkubo. Muladhar, next target Juli. Bíkkolok ngolu kiba eta clue pam. Let's move. Ei, guere gaungko. Odokké, él konéngéla, gét gamat séngko momatu. Mélokko bansu dangém pé midang. Ai. Kansangké légangé odok kídí murkongém korosla, konéngélém labinam dé ngolukké aipé luksan dumalang. Tani tama. Luksan émnam gompiré ngok dictionary sei kama. Ai Kancha bí malang kumsok agér appírém gerbomna dun. No tu agér gadiné mun demi jomun sulama. Él konéngé punasé malang. Kancha kapé yamné kusin patak. Ukumsok agér agér né kuin patak. Édé luksan na agér. Mépídakbon. O, Kancha no gípídungkubon. Abu. Attar sorokké damé damé rékémé lamang. Émdaggom appíng attarém pangaptak tu. Pangaptak appírém abu. Tolle sataku. O, dupoto. Élé nok attarélém no kalík sidang. Ei, nongé malang Juli dai? Sir, ngo na. O kai kapé ikané? Mema, pésopénam okkosin kama. Sir bí okkom tayeji, rémong ayo lubilang. Accha no Remim ajon nunga pamala. Bík doyingém okokkom kindang, ayom lukito. Ngoluman koné dém magablang kuma bidu. Sir, ngo Remim ajon jonnam dé aro. Émpigela, bí okolop gídagason, bí sékom jondagason, ngo dém mana ayop kinman. Amik tatkolo kílamanam doyingém, prai tani ajon arum no kídak. Émpigela, nokké dangodu je. Aro polo dung sir, Remi bí ngok tatkolo, édém bulum pin agomém, okkom siné lumangai. Mema no mitpan dubaji. Bík yokdak lonyi rom poponam okai lumangané. No ayop mépang kítoku. Ma sir, Remi bí ngok tatkolo, okkom siné lumangai. Accha, édé longé dom, bí moka oindu bandagané. I mean, bík sobau dém. Ma sir, odo longé dom ngolu, agin lupu sukampé lupu suka. Aiye, no gípong kangkubo, Muladhar. Mema odokké no gípong kangku. Lagi míl nom gogi kunna. Sir, agom séman gapakdun. Muladhar, last clue pabanam dai Juli bí aboi. Émpigé bígé okkom sin kinmam pakto. Supak tu chance bahut kom. Sir, ngo anin age tanang appísém information bingabla latung. Bulu okai kobor pamílo, émpé ngolum kobor bikuko. Émdaggomai case file dém lekoda kulila kapo paiku. Kai, sato. Sir! O, oko kapika? Sir, nolum na agom ako lupanam dupakkan. Agom? Oko agom? Ajon bí na, okai, lésin mobile ko bomdagané. Okko? Mobile bomdagaye? Éra agom dém supakpé lubima matagaje. Ma sir, ngo aipé pesokang. O bao kinmapé, ngosin mobile ém bomdak. Odokké, ajon ngunye besuka munsuka, sékom sin lubima émna. Édéna, supak kairi nolu mobile bomdai. Nolu porinam na concentrate panam. Accha, Remik number dém bi. Sir, ngokké sé kama. O, kamanga? Émpigela, bík mobile lokka ngo ajon ako nínaka. Sékom nínakan? Dipok mana, ngok ajon. Longoko Remi ngunya, anélo asi ké kapé émna gílen takgai. Remi ké gakip dokké, lígémpé mobile ko kalletkang. Owa? Anu mobile é adona, édíra tang. Ma ajuna, ijure émpé, oba mé lubi poyo, bulu kinpé émmíné ngom dém kiyépé. Lubinam na tu ngo lubiruman na, no mobile ko bomgela sin ngom lubisuma je. Ngo na ajuna posukané. No ba amnu lubiye ji émna. Ngo kapil lubiyen? Odokké, ngo mobile sé no recharge tadai kané. No mobile ém ajok bipoyéné ngo phone ektang ipobo. Émpigíla ajoné ammé kinmílo, ngo malang posom médun. Hei, kapé kinyinéka ammé, so bipoi. Hello. Hello, Deepak. Sék number né dé? Sé ajon Remík number na. Nokké kapikan? Ngokké balance nadaila duna. Siroko bolo kosin phone maje no. Kapiyéna mang ngo recharge kamanam dém. Lomna recharge ko líkté, 2 GB né dém. Mister Kamal, no tu ngolum wrong information dise. No ngomé tu mobile ko bomko lungai. No Remi mam pato nokolok. Mobile é? Ngo dé bulum issur gain kinma sir. Ngo nolum mala kondom lubi kamalan. Aro pusiné kai bí mobile appíng ko binan murkong kokulok pai. Accha Kamal kai. No gomma dé okol kap gígol duji, édém kasinam dé anna buluk duty. Ngo gomma dé aida gamna, berkuchul kamap dunam dé, édé aina gomma. Odokké, no mobile dém Remi mapé, bí pato nokolok. Sir, sé na Deepak bí. Bí kolopéna Juli bí Remík number dokki phone dagané. Ei, agom kurma yab lubito. Sir, longko Juli bí Remík number dokki phone dagai. Okot pori dubon no? High secondary first year do, sir. Accha Muladhor, Remík mobile dém phone kabon. Phone ka sir, number do switch off émdanga. Switch off. Accha Muladhor. Konénok number dé, ségamin nok register takji. Incoming, outgoing, gutei call details dém lalenam to. Yes sir. Odokké sémka? Bím, malik toku. Kai? Kadang Mister Kamal. Ngolu okorém amik sokki arop karakji, édé arop ima. Yes sir.